السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبنا طلاب سينيور 3. معاكم مستر مصطفى السيد English teacher for the senior stages. النهاردة إن شاء الله we're gonna answer the comprehensive exam. هنحل مع بعض الامتحان الشامل. عموما ما شاء الله overall center أو online اللي أنا شايفه من التصحيح كده إن الدرجات الحمد لله كويسة. يلا بينا نحل مع بعضينا. طبعا الامتحان سيادتك لو سنتر اخدته بالشكل ده، طبعا لو اونلاين بقى انت بتحل من وسيادتك في البيت. كان عندك اولا التشويسز، طبعا المودلز النماذج مختلفة لكن هي نفس الاسئلة بس الترتيب متغير. الكويستشن الاول بيقول لك with the expansion of the internet، مع زيادة استخدام النت. البايرسي القرصنة الإلكترونية has grown more widespread، انتشرت جدا. Question number 2 بيقول لك all our students، كل الطلاب بتوعنا should be evaluated، يجب تقييمهم without، بدون bias، تحيز، مش بدون متحيز. 3 I had no sooner eaten a sandwich، عندي no sooner قلنا بتاخد than. I went out، بمجرد ما أكلت خرجت. 4 there was a report، كان في تقرير on the news، في الأخبار about an escaped convict، عن متهم هارب. أحمد was so angry، كان متضايق جدا. خلي بالك was، لأن آية كسرت التابلت بتاعه. طبعا هو كان متضايق، ده الأكشن التاني، لأنها كسرت التابلت الأول، ده الأكشن الأول. يبقى had broken، لأن الأكشن الأول بيبقى past perfect والتاني دايما past simple. The firm، مجلس الإدارة will workers for the loss of earnings، يبقى will compensate، هيعوض العاملين لأن هم خسروا مصدر دخلهم. He has been to Paris، هو سافر على باريس، وطبعا been يعني راح وجه، ده معناه انه came back. gone هو اللي راح ولسه هناك. being a black man لأنه لون بشرته أسود. after deal with، عشان أنا لون بشرتي أسود بتعامل مع prejudice، التحيز every day. Question number 9 my mother looks tired، والدتي شكلها مرهق، كانت بتشتغل all day. ذكر duration، الأكشن لسه ليه effect، ما يبقاش present perfect، يبقى perfect continuous has been working. Today's match النهاردة is ranked، جملة passive، مصنف as one of the most exciting games in the tournament. 11 before he had lunch، هو اتغدى، ده الأكشن التاني. قبل ما يتغدى أخد شاور. الأكشن الأول لسه قايلين past perfect had. الحمد لله. She said she would the party leader and vote against him. هي قالت ان هي هتديفاي، تتحدى البارتي ليدر، يعني زعيم الحزب. بارتي مش معناها حفلة، هنا حزب، عشان الناس العباقرة اللي كانوا بيقولوا لها مستر يعني ايه زعيم الحفلة. and vote، وتصوت against him، ضده. he would rather، عندي would rather، he نقط last week والجملة past، اخد past perfect had a car. we were asked to make، طلبوا مننا نعمل contribution، مساهمة، نساهم في the cost of the meal، تكلفة الحفلة. he played football in the street it was his habit، كانت عادته. يبقى used to play معناها كان متعود، لكن was used to بيجي بعدها ing، اوعى تتلخبط.
دي play infinitive. It's a good idea but it will be difficult thing to not. هي فكرة كويسة بس هتبقى صعب نطبقها implement vocab unit 3 اللي لسه واخدينه. implement يعني يطبق بشكل عملي. I think one day أعتقد يبقى ده رأيي الشخصي إن every new book الجملة passive لأن الكتاب هينشر. رأيي الشخصي يبقى will. في الباسيف تبقى will be. والPP يبقى will be published. 357 hospital is a revolution يعني ثورة in the treatment في علاج children's cancer سرطان الأطفال. She ready by the time they leave the house. عندي by the time connector رابط بعديه present simple الجملة التانية future أي future form على حسب معنى الجملة. يبقى she will be getting ready is getting ready will have gotten ready was getting ready. طبعا أنا هستبعد was خالص. أي connector مع present simple باخد أو present perfect باخد future. طيب مع by the time الأفضلية للfuture perfect يعني هتكون جهزت في الوقت اللي هم هيمشوا فيه من البيت مش هتكون بتجهز ان هم هيمشوا مستحيل هم هيمشوا تمام وهي لسه ما جهزتش يبقى will have gotten. Question number 20 add checks the baby's heartbeat اوعى تاخدها nursery لان nursery يعني حضانة. التمريض اسمه nursing والممرضة nurse. امال ايه اللي بيشوف الهارت بيت؟ المونيتور الشاشة اللي بيبقى الجهاز بتاع قياس القلب مش السكرين ولا الجايد. We can't use classroom 5 tomorrow ليه؟ لأن هيكون بيتبيض. تمام؟ طيب يبقى بكرة احنا مرتبين ان احنا نبيض الكلاس ده future plan. حدد الميعاد يبقى كل الارrangements done يعبر عنه البريزنت continuous am و is و are وال ing. The invention of machinery helped to spread mass produced goods يعني البضائع التي تنتج بشكل هائل مش البضائع إنتاج بشكل هائل. On Sunday at 9 o'clock يوم الأحد الساعة 9 I will be meeting هكون بقابل my friend at the station. ليه مش going to؟ لأن يوم الأحد الساعة 9 حدد ميعاد going to بتيجي مع plan بدون تحديد ميعاد. طب أنا خدتها meets لأن ده جدول المواعيد ما ينفعش. جدول المواعيد الثابتة أنا مش بقابل صاحبي كل حد الساعة 9 دي مش محاضرة ولا حصة في المدرسة ولا درس ولا ميعاد طيارة. طب will meet ما ينفعش will be meeting هكون بقابله هتكون المقابلة في الوقت ده continuous. Teachers use different ways to assess students' achievement. المدرسين بيستخدموا طرق مختلفة لتقييم assess يعني يقيم إنجازات الطالب. The famous novelist has won a lot of international awards. الروائي المشهور فاز بجوائز ياما. قلنا award جايزة reward مكافأة. There were a lot of obstacles. Obstacles يعني عقبات. كان في عقبات ياما بس هي تغلبت عليهم يبقى overcame لأن overcome يعني يتغلب. People have different opinions about the use of the internet. الناس عندها آراء مختلفة حوالين اختلاف النت. كلمة opinions آراء بتساوي points of view وجهات نظر. The new secretary السكرتيرة الجديدة grumpy مودها متقلب متنرفزة هي bad tempered سيئة المزاج. The number of is very high. It was a terrible accident. The number of casualties يعني عدد الضحايا عالي كانت حادثة بشعة.
The police the terrorists at the road block. The police trapped. عمل فخ للإرهابيين في الطريق. I missed the start of the movie. أنا فاتتني بداية الفيلم. يبقى الفيلم بدأ الأول وبعد كده أنا وصلت وما بينهم جاب لأنها فاتتني. يبقى when I reached the film had started. أول واحدة لأن الفيلم بدأ الأول past perfect الحدث الأول والتاني simple وما بينهم جاب. When I then use I will tell you. برضو عندي connector رابط مع future بدور على present simple أو perfect. I have got perfect مفيش simple. لو جاب لي الاتنين صح. Which of the following is structurally correct. جملة structure بناءها النحوي سليم. I didn't see him since the last time. غلط. since ما بيجيش قبلها past simple. I haven't seen him since the last time we meet. غلط. since ما بيجيش بعدها present. I haven't seen him for the last time we met. غلط خالص. I haven't seen him since the last time we met. صح. since بيجي قبلها ينفع present perfect وبعدها past simple. It's a stereotype to think that everyone who is obese يعني عنده بدانة تخين has unhealthy eating habits. طبعا ده نمط تقليدي في التفكير ان الانسان تخين شوية ما بياكلش اكلات صحية. A governor يعني المحافظ. The public figure يعني شخصية عامة. And the press والصحافة is naturally interested in his or her activities. كلمة figure بتساوي important person شخص مهم. Adam's football team is not very good. فريق آدم بتاع الفوتبول مش حلو. They usually lose in the first. دايما بيخسروا في أول round جولة في الكومبيتيشن المسابقة. A positive role model القدوة الحسنة الجيدة ده الشخص whose behavior اللي سلوكه is good enough جيد بما يكفي for other people to copy. طب my parents named my brother. بابا وماما سموا اخويا after على اسم my grandfather جدي. ده معناه ايه؟ ان they gave my brother the name of my grandfather. ادوا اخويا نفس اسم جدي. بعد كده عندي ing past simple اخد on معناها عند او عندما. عند رؤية الحادث اتصلت بالإسعاف. نفس الإكزامبل اللي كنا بناخده في الحصص. أشرف an English person before he met. أشرف ما قابلش واحد من إنجلترا قبل ما يقابل صاحبه. الأكشن الأول had ever لا never فين أهي had never met عمره ما قابل. الأكشن الأول past perfect والتاني simple. عبير the test when the teacher told them to stop. عبير ما كانتش خلصت. قال مستر قال لها stop. يبقى hadn't finished. الأكشن الأول past perfect unit 1. What he did was a cheat. اللي عمله كان غش. cheat بتساوي fraud غش. take place يحدث نفس معنى occur يحدث وهما الاتنين بيساووا happen. فاطمة doesn't come and visit me. فاطمة ما بتجيش تزورني. as زي she ما كانت متعودة. متعود يعني used to. هي ما بقتش دلوقتي تيجي تزورني بس كانت متعودة. she used to. I always the temples in Luxor every day when I lived there. كنت دايما بزور past habit يعبر عنها past simple أو used to أو would. طبعا ما عنديش إلا past simple في choices. He to London tomorrow. He's got his ticket. جاب التيكت ومسافر بكرة ومحدد ميعاد يبقى is flying. Present continuous بيعبر عن future plans اللي كل arrangements done. You the vase if you are not careful. عندي if مع present simple اخد will يبقى will break. We the meeting as soon as he arrives. عندي connector
مع present simple بدور على future يبقى will start. I think the sky is cloudy. السماء مغيمة، خلي بالك ده توقع بدليل. going to حتى مع وجود I think، عشان قلت لك ما بيجوش مع will إلا بنسبة 90%. Scientists all agree that we see more artificial intelligence الذكاء الاصطناعي في future على vocab unit 3. He offered to marry her so she lay awake. عرض عليها الجواز، فضلت صاحية for hours. ساعات in her own thoughts مندمجة في أفكارها. تمام، immersed. vocab 3. David was in his hands and knees on the floor. واقف على ايديه وركبه على الأرض. He for his glasses كان بيدور على النضارة. was looking. long action في past unit 1. No question, the computer has major changes in all aspects of everyday lives. The computer has sparked major changes. كان بداية فكرة أفكار أو تغيرات كبيرة في كل نواحي الحياة. She was wearing a very attractive dress. كانت لابسة فستان جذاب. كلمة attractive بتساوي eye-catching، يشد. Have you paid the bill؟ دفعت الفاتورة؟ قال له yes I eat since you were away. I have paid it. لأن since بعدها past simple قبلها present perfect. Through years of experiences, teachers, their own styles of teaching revolve. يعني يعيد تدوير. resolve يحل. remind لا evolve. يعني evolve يعني develop، بيطور. I was delighted when I found my keys. كنت مبسوط لما لقيت المفاتيح. I for them for hours. تمام. I was ده الأكشن التاني، إنه حس إنه مبسوط، قعد يدور عليهم، ده الأكشن الأولاني. بس ذكر مدته، ما يبقاش past perfect، يبقى past perfect continuous. past perfect continuous يبقى have been searching. Question 58. There is a report on the news about an escaped convict يعني حرامي هربان. The police are searching for him right now. 59. Every month كل شهر most government employees wait بينتظروا بفارغ الصبر with bated breath for their salaries مرتباتهم. After Mona had played the piano ده الأكشن الأول. ساعدت أختها الأكشن التاني دايما past simple helped. I've always looked up to women. دايما بحترم الستات who have courage اللي عندهم شجاعة determination وعزيمة to defy يتحدوا الprejudice التحيز. My English lecturer المعيد بتاعي inspired me ألهمني to become an English teacher. Sarah almost jumped out of her skin. حليناه في exercise جوه البوكلت جوه السيشنز. يعني ماتت من الخوف when she heard a loud crash لما سمعت صوت صدام downstairs. Identify طلع لي من الجملة دي noun. I watched a film yesterday. فيلم. أمال yesterday ده adverb of time ظرف زمان، وهنبقى ناخدهم إن شاء الله بالتفصيل الادفيرب والادجكتيف والحاجات دي. I thought that resort اعتقدت ان المنتجع ده comfortable but I've changed my mind غيرت رأيي after I had visited it بعد ما زرته. The boss always gives obvious and decisive instructions. رئيس الشغل دايما بيدينا قرارات واضحة وقاطعة. Antonym مضاد obvious واضح. Indefinite غير محدد. Question 67. Which of the following is not a pronoun؟ طبعا اللي مش pronoun on لأن ده preposition حرف جر. الكويستشن اللي بعده you haven't made your bed. You still انت ما زلت ما عملتش سريرك. When are you going to finish it? What happened just now؟ ايه اللي حصل حالا؟ بعد كده the heart foundation of مجدي يعقوب. ليه خدت ذا؟
لأن دي definite معرفة. الdefinite article أداة التعريف ذا replaces بتحل محل الألف واللام في اللغة العربية. وطالما أنا بتكلم عن foundation مؤسسة معينة بتاعت دكتور مجدي يعقوب معرفة، يعني آخد ذا، مش أي مؤسسة والسلام. بعد كده الreading passage بيقول لك Big Ben originally a nickname for the great bell of the clock but often used to refer to the Elizabeth Tower, and the great clock can fail to impress with its spectacular architecture، يعني هندسة معمارية رائعة and size. طبعا بيتكلم عن ساعة بيج بن. Located in the Palace of Westminster, commonly known as the Houses of Parliament, and standing at 97 meters tall الارتفاع, the famous Elizabeth Tower is one of London's most famous attractions today. المفروض الفول ستوب دي هنا. The Elizabeth Tower was constructed، تم تشييده as part of a new palace. ليه؟ لأن الأولد بالاس بتاع ويستمينستر was destroyed، اتدمر by a fire. إمتى النار دي حصلت؟ in 1834. Sir Charles Barry was the initial architect، المهندس المعماري commissioned، اللي كان مكلف to rebuild لإعادة بناء البالاس. With the construction of the clock tower itself starting in 1843. التشييد بدأ سنة 1843. Constructing the clock tower wasn't without trials and tribulations and issues in both. كان في مشاكل على design of the clock and the great bill are recorded. In particular بشكل خاص the clock design had to meet certain requirements، كان لازم يكون في متطلبات معينة. And damage to the mechanisms and materials used slowed progress، خلت البناء أبطأ resulting in the official opening، خلت الافتتاح يتأخر several years behind the schedule، عن الجدول الزمني المحدد. Some suggest this خلاهم ما يعملوش ceremony، احتفال organized منظم. this عايدة على ايه؟ البطء في التنفيذ. The first bill cracked beyond repair، حصل له تشقق ما ينفعش أصلحه سنة 1857. Its replacement first chimed in 1859، استبدلوه. It also cracked، والجديد كمان حصل له تشقق بالهامر بتاع الساعة بسبب الويت، وزنه العالي. For 4 years Big Ben stopped chiming. Eventually the hammer was replaced with a lighter one، استبدلوه بواحد تاني. And the great bell was turned slightly so the hammer would hit a different spot. Surprisingly, to this day, Big Ben has been in use along with the crack. السؤال الأول طبعا the purpose of the article، غرض المقال highlight، يلقي الضوء على unknown details، تفاصيل مش معروفة ليها علاقة بساعة بيج بن. إيه information given about the Palace of Westminster؟ the reason، سبب it had to be reconstructed، سبب إعادة تشييده، إن النار ضربت فيه. كلمة this عايدة على إيه؟ slowing down construction، بطء التشييد. What does the author imply about the Great Wall أو the Great Bill؟ It has been replaced، تم استبداله several times. ولا its weight was a problem، وزنه كان مشكلة، قال كده فعلا. أنتونيم مضاد كلمة commonly بشكل عام، rarely بشكل نادر. تمام. أنهي جملة في دول غير صحيحة؟ not true، إن الكونستراكشن التشييد كان easy سهل. commissioned هو اللي اتكلف بالبناء، بتساوي interested، يعني هو اللي كان موثوق فيه في موضوع البناء. تاني reading passage جات لك بقول لك the path to success، طريق النجاح is not always easy. Starting a business from scratch، يعني من البداية، is one of the scariest، يعني شيء مخيف in the world. However, instead of thinking about all the things that could go wrong, think about the things that could go right. بدل ما تقعد تفكر في أي حاجة ممكن تبوظ، فكر في أي حاجة هتمشي صح. And how one day your name could fall in the list of best entrepreneur stories، وإزاي اسمك ممكن يبقى ضمن
أفضل رجال الأعمال. Remember stamina العزيمة، patience الصبر، perseverance الإصرار are the keys to success مفاتيح النجاح. One of the most inspiring stories of an entrepreneur is about Eric Yuan, the founder مؤسس برنامج زوم. During the era أثناء الفترة of the internet boom mid-1990s, Eric Yuan immigrated هاجر to the United States from China. It took him 8 tries، حاول 8 مرات in 2 years, as each time he applied for a visa it was denied، يترفض. Finally in the 9th time في المرة التاسعة he was approved، اتقبل. By 2012 he had introduced Zoom to the world. Yuan didn't want lives to be based around 12-hour train journey. Instead he aimed for virtual communication، يعني تواصل virtual يعني مرئي techniques so that long distance was no longer an issue. فالتواصل بالمسافات البعيدة ما بقاش قضية بعد ما عمل الفيرتشوال ميتينج، المقابلات الافتراضية دي. Today 750,000 companies use Zoom. It's used to connect businesses via video and audio, conferencing, shared workplaces, chats and more. The face-to-face video conferencing allows people to see each other in real time, making communication more realistic، خلى التواصل واقعي humanistic. It has also allowed millions of employees to work from home، يشتغلوا من البيت، and communicate with their workplaces, giving many people a chance to apply to business offshore. Yuan, like millions of other immigrants، شبه ملايين المهاجرين، had a hard time entering the country of his dreams. However, this didn't discourage him. Having a success story of entrepreneurs is not easy. However, do not give up even if you have to wait a few years for your dreams to come true. أول سؤال المين idea of the text، الفكرة الأساسية. To show how entrepreneurs get their ideas, explain why it's better to work from home, to tell us how entrepreneurs can achieve، ممكن يحققوا their ambitions، طموحاتهم هي دي. According to the text, which sentence is true about Zoom? It's a platform for communication, efficient in short distances, launched after 2012. It cannot be used to do a job، طبعا منصة للتواصل. Virtual communication is the one that needs high-tech communication system, is done face-to-face, has neither cameras nor mics, is made, done or seen via the internet، بيتعمل ويتشاف من خلال الانترنت. Question number 81. What's not true about Eric Yuan؟ طبعا السؤال ده he could easily enter the United States أو originally an American citizen. طبعا الإجابتين دول أنا احتسبتهم صح لأن الاتنين ينفع. بعد كده بيقول لك how do we know that Zoom is a very successful app؟ In thousands of companies use it، آلاف الشركات بتستخدم. What is meant by a business that starts from a scratch؟ يعني بدأ من الزيرو. All the following are mentioned in the text as benefits of Zoom except for الحاجة الوحيدة اللي مش من منافع زوم the possibility to work from home، لا دي من منافعه. the ability to apply to business abroad، connecting businesses via video conferences، أو high tech contact systems، مش محتاج high tech راجل ولا حاجة. آخر question summarize the last paragraph. آخر paragraph entrepreneurs can enter foreign countries، لا طبعا. immigrants need to have legal documents، لا طبعا. dreams can take many years to come true، طبعا ده ملخص الحدوتة. بعد كده تعالى عند النوفل. بعد كده شباب عندك 5 questions من Great Expectations، دول موجودين جوه البوكلت في ال 15 سؤال اللي قلت لك ذاكرهم كويس. لو كتبتهم بنفس اسلوب البوكلت او باي اسلوب تاني تمام، بس مديني نفس الميننج، سيادتك صح واخدت الدرجة.
السؤال الأول Why was the boy's name changed to be Pip؟ ليه قال اسمي بيب مش فيليب كامل؟ قلت لك عشان كان عنده مشكلة في النطق لأنه كان بيتهته. Why do you think the convict needed a file؟ أكيد عشان ينشر الليج ايرونز بتاعت رجليه. إيه البريزون شيبس؟ دي سفن كانوا بيسجنوا فيها المساجين. Pip visited his family's graveyard. ده بيعكس إيه؟ إنه كان حزين حتى في العيد ومتأثر بوفاة باباه ومامته. Joe was my only friend. ده تعليق كومنت عشان يبين إن الولد كان عايش في وحدة ومحدش كان طيب معاه إلا جوز أخته. Question number 1 في الترانسليشن يا جماعة إن أحد أهداف الدولة هو توفير فرص عمل للخريجين الجدد وتحقيق الازدهار والرفاهية. السؤال ده أنا حسبت إجابتين عشان هنا welfare مظبوطة أكتر من well-being وهي المفروض graduates مش graduated، فأنا احتسبت التو answers مظبوطين. يجب أن يكون للحكومة دور كبير في محاربة معوقات الإنتاج. The government should have مش should has، should بيجي بعدها infinitive على طول، تمام، مش could. A great role in combating all obstacles to production مش to product الإنتاج، يبقى B. Our Arab scientists have enriched scientific research, so we should take pride in them and follow the footsteps. أثرى علماؤنا العرب البحث العلمي. بالثاء مش بالسين، بالسين دي بقى حاجة تانية، إسراء والمعراج. لذلك يجب مش لا يجب أن نفخر بهم ونتبع الخطى. هو our يبقى علماؤنا مش علماء، دي كده جيم الأفضل. Reading develops the creative side of people. When reading to children, stop every once in a while and ask them what they think is going to happen. القراءة تطور الجوانب الإبداعية للناس. وقال side جانب. عند القراءة للأطفال توقف بين الحين والآخر واسألهم مش ولا تسألهم عما يعتقدون أنه going to happen سيحدث مش قد حدث، يبقى الإجابة د. كل سؤال طبعا يا شباب في الترانسليشن عليه 2 ماركس، أنا هاف درجتين ونص عشان تقسيمة الامتحان زي ما أنا موريها لحضرتك في الميرور اللي احنا بنصحح فيها فوق، تمام؟ فين اهي التشويس 70 الواحدة بمارك، الريدنج 2 واحدة عليها 7 واحدة عليها 8 بقوا 15، great expectations ب 5 والترانسليشن ب 10 out of 10، يبقى ال 10 marks دول are divided into the 4 questions، ف each question is out of 2.5. ان شاء الله باذن الله اتمنى تكونوا كلكم جبتم الفول مارك. لو عندك اي سؤال تواصل معايا الواتساب. اشوفكم على خير، السلام عليكم.